Bayasong obongkha lai thangnai 2023 biswo ani langmao blai kheno birman kotor manmani akokno tiyei tini ang nongno kisa share khainai an langmao tamtamo wngkha pho kwangmano wngwi thangkha haifano ang ani sak personal je dera mane abono simi sai khnari mano November 27 November 2023 o ang kaham kereng tongmane front mukhang rok pura kilin tongmai maniko kuno asuk derajak kri azorao जों अबिचरन मेलाव थांमानि ओंखाय tabuk naidi abo time dino November 28 2023 o ओंखाय tabuk December ni 2 tarik 2nd December 2023 onkeno ekdom azora khekno mukri thangyang kosto ongwi tongkha 1st December ni simno boh kisa kisa sawi tongmani ta hingga prang bithirok sakha haipano hamya tai ko bohok sawo nai tongo hingkai kubo kusugo hingka abo khay horni 4:30 4:49 PM no rok nugui makhanai ka kona side to maktri thangya ani logi khay muk thujak ang bono mokolok khologi nayo Kisisa hanita bokai mukri thangjak le ang si kosto phano bo ano murungmang no mukri thangka engke oboni engkai ko engka oboni lokhani kisa botrai rok phaikani sagota te oboni bising nang kwbangma doctor rogo thangai naijagui tongo dino no 3ta doctor rok bai naijako ang aro thango aro hamya angoi ang bithi pano pura baisok apro bithi burung haifano kuno bithi chaifano khaksungma maine obage aroni oro ne aro thangka eko first nge mukhang obo hai ingra khata ngai second no naijawdi apro tam kirma sisangi thangka abo kai December 5 taini dino kai no hai thangjauka bo sak kuflung pura obo hai ke doctor nang sungkha doctor naijapro obo chicken pox jangkha eba kheba monkey pox jangkha ni sungmani borok kuno bo haiya ni bo allergy ni hoite ching bithi jamani side effect wngkha ni sauta borok obo haino ang bithi ro chakha antibiotic rok chakha kusukui botong lafrung kai aboni tei jangkha saimanli ang tei box sapurbo pula antibiotic chakha bithini bungrok dangtang muitu krikha hingkai tei afrang bising lumo ni bithi chakha hingkai bo sakno kolom tui phaima khai saiman tongta tui muk tui yorsai phaima sir khe pura rochasai phaibayo phiaba yang phatorok paya obo hai bothrai haike kachung tui chili nama haike torok bai uta pura bithi chakha kai no kolom tui phaima saiman tong habono kolom tui peplaya phataro obo hai ta hingkai no oboni rokhani ko taini dino khaino obo bua tini nokho aprang photo bujaka pura mukhang kuplung oro to kom haisiko oboni sepon tei bo kwbang ongkho kha mukhang lumoni bithi chakha kaino tei bothrai angkor hai lumoni bithi chakha tei bothrai angkor hai obo hai ka bui to salai paina loti phera rok hingkai bithi chakha ulta se phaya ango ta gani khai ulta se bithi chakha kaino phayo kaino tei kaisa naidi taini dino bo khai taini dino khai tamung kha ani mata bo paina loti rok rang khana nai tam khaikya waisan daile kalamai sikamuk songwi chari kha kaino obo thrai rok kisa somjai thama khe raksawi hingke aboni ulo hingke nang bithi rok chakha hingke kolom tui phaili angoi pura bothrai bo peplai mai angoi pura purta bang cost tongkha tongwi chawi sukri kha pura aro waisa ngitongha mogu tok porma haingi pura kaino abo kain taini dino jotono bothrai aproke raksawi tongbai kha tai ko obo haike thangbai ka pheno kirim sisa angoi buya pura nuknai rok waisano mangta bai sakri tui karjagui kaino next sota mungjak abo kaino 6 December omporke ang photo nana pono ani sago fan krikha asuk belai thangka ang maya busai maya tei jephru ni hoite box sawani actor ni hoite nang kitchapon thuya mukri maya
Aino mukumu simi tongo mukti thangya tai ko. Angkai no 13 December angkai ne ko. Teki si ja pro bohok sama bo kisa komika pro angkai. Teki sa tongi mandro kata ko. Angkai no 6 December dang kamu 13 December angkai no ani loki songbo bo Kolkata o thangkata West Bengal B.Ed ni exam rana nai. Apro ke ang saisung no photo ro bui haino nai tong tai ko kobor haingjak ngai bobo san haro waisau su photo ni makhang bating kha hardly nai nani mai kai no eko apro kai December 14 no tai kicha clean kha kai no abo ko 15 December ong kai kicha apro kang makhang go bithiro phurkabla tai kicha chepta bai kha hi zoom kai phurgana এখন আরো আমি বলং হাই নং টং খ মেট্রেন মাত্রাঙ্গে আং পুরা পুর ফাতর ফোন চং খুরুলিয়া আম পরখানে বক সামা হামসুগিয়ানি বাগै তাম খাইকা আফ্রো দ বাবু কথাং টং খুলা হাঙ্গাই বাবু কেনে খেনে অর থাঙ্কা এই কথা সনি অবংকে কর্নাল চমনি কানাও টং অর গোটা এক স্ক্যান রখায়তা ই গরম জিয়াক টং তাম টং ultrasonography digital x-ray color rok tam rakhayo abo haitai ko je bisingo tamung tong abo rok check kheta ro soni ko ngai apro nai phaiya gaino tanjinong gaino Dr. Roti Ranjan bai ang naijak khata apro apro jang biti problem jes kan kham kham kun phan biti phulya ko gaino Roti Ranjan bai naijak kha gaino kisa komikha Afrota angkai ko kisa komika angkai no Afrani MRS ni kaisa exam na tongota Sunday ni tinta tam klayo ang doktor na jagi mati no hapun anga tino thangi malia doktor na jagi Afro komika hapun ang thanglia ta di no barta osogina klayo ayang badar kat bu khak ni school of klayo tang afro kang exam ri malia angkai no next din awak 18 na dini no dini play ang tuita photo jaka apro kai Roti Ranjan nero Dr. Roti Ranjan nero ni bithi bomkhang phulthungai rok roh katai ko kai kita phul bai photo bujak nai motai ko abo engke abo engkai no engka dini sariko engkai no ko an loki bu Kolkata ni phainai bla bo exam na thangmani phainang jak khota gang bon na hana bagai gari tlangi thang tongtai ko bakang ami bolong kai nai pon la siwang bo benuk jagai nata angkai bindol lo butang bla hai pono thangka hai pon thang purong kang max thu thang bin bas kang onke apropan box sama hamche khekre ke him thang tang tere kai hai pono bin bas kang ka hamja khai kang himi phone ta piring ma hanom yang ba ha cost tong ta angkai ne ko bono sokai thojak ani gana wa lang suka ne abo khai tan din ni sing senai adin khang do photo bulia tan din ta abun pore khane ko 23 December Christmas kana jak sinoro kerala bong thangka phunang khai thang malia ang phatorong khona rok lai khela si tungta mokhang sa bolong kai ang do lasia phono buyano no khai ki jak bai na hnai ang thainga ta nogo haboi tong ko bo ke 29 December ni apropana ang asak muktri maya ko ang thustuya horopanta nog nungmanai ko 2:42 rok ani horo ang askumang tong ko thuya amte romang sing photo nai tongta angkai jesari kang rok kai thu angkai thuya ta angkai no December 29 ang porkhi no New Year faika New Year frubo gaino jepro 31st ang jepro 1 tarik no hoite 1 December no hoite sa khamyang mane gaino 1 January gaino box samani aprokai komi thangja kota aprokai sayang thangja ka pura pakka 1 month hayang thup thulia kosto bong sukam pore kai box samo komika te muktri bang manka gaino school ba pro to tong hungke school khuloka hungke amon se skang dang school thang malia
exam rok wngkha cherai rok ni December ro afrang exam rok na hari malaya engkaino nogo tongoi tam khlainai chana ro nangnai bolai ani ang lasi phano thangkha haike no puila nokfuru cherai rok kisa kirijak bai khe baksata haibono kirijak phono kono sarigata singing ma tongboyo ang ro school hangke to ekdom cherai rok no kora khai toni bola na siring kai tongma kha haibono ang singse chung nayo haibono lasi uitam khainai amkhang no boro khai toni nai jengna trangka hanai ang amta kino ani samongo khorja kota class ma khaika hikino tele engkanya amta kino paikha taiko hamkata apurni story hikino paikha engke je ani mukhang fuli koi mani kai kobo obo fuli komi uta obo ongkha kaisa sin school no student ni kaisa guardian ta ngetang bono ro bai ki tuition rok phurung tak to phurungya ebono sa kota amti phurka ke komi iko rong ke online ni an login ni an maklotai ko an bihi bo online ti product na pohonta makhang khain komola ni iko bo tabuk singna hari thepalai makhang thepalai jakta maham brasa hai no ha angin tabuk ke phaisa bajau ka 18 February orong ke angguri mangkha sori rok ta kisa rakha ba iko an makhang takasek to kirma sangle hai pono khain dok tong bai ko ta fru panai thupu thabang tham keta ai tai ko iko obo kai je fi kongong mani busuk apur kirma sisa tak dokoi mikha fi ngoro beautiful yawla bai khain kosong tong bai keta aro hankai ko tabuk ta saro nogi mangkhana ani makhang ta sa clean kha engke ongkol ko biri ko subjak engke abo kha ni yong ani noka na ono bini nok tabuk ro sangsar rok krikha bobo haino bemar hamya manjake o sangsar no yakalangkha ekdom sini family bota je sini relative je sini gusti o ekdom hotat sakhamya bemar kapa mangse thi tongmasio yong bo haino babu si bin sai sakang sakhamyang tongmani bo baum je sakang no bo se sakang thi thangsu iko orong ke babu asugui tongo bobo belakino sakhamya puro durbol nongjak haibono kono rokom khai himui thangai man tongkho mai rok sei maya hone doctor bunai lekhe sing haibono hamri maya neta bo temo iko tabo kan face obo hai obo kai sing 2025 bisiwo 1 February picnic thalaiman ta school ni chirai rok bai iko obo rok joto no hapro thang puro photo bojak manta iko obo kai sing school ni principal bai kunai photo bojak laimani obo khumlang niya kota ground ta gari rok parking khema jaga bo iko obo sini student rok o kinaro ke sini staff rok maisa lai tongo tami maisa nai nadi iko mangso dajak awa si miss rupalta mangso buku dajak nukjakha sangke maisa ipai lekha puro bongse sakang no singbai sarbe kini sawa puro iko boro ka sabai lai kota nagi no eporo amo kije selfie na abo joto sini staff rok mang school ni sini student rok sini guardian rok mangta abo gari rok abo ka kumulang ko ang apur korong ko kije phone kana abo kai ayang siri khana utharai mang sen sipai jolao sipahi jolao thangma ta abo kai ko ro abo blog te sanam kenai ani somoi ko in bagang sanamai ang tongo ebon tak short ke kije phone guna apur tam nakhese iko hetai ko okay